Hello, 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 guys. Hello, guys, iha oportunidade ida-ne'e ha'u sei fó dalan kona-ba oinsá atu halo status private kona-ba WhatsApp nian ne'e. Private signifika ita hakarak, ema ne'ebé ita hakarak haree ne'e mak ne'e bele haree ita-nia status ne'e. Ezemplu hanesan ita-nia doben rua, doben rua, kuandu ita halo status private, nia sei la hetan ida maluk sira, doben ida sei la hetan ida. Mas maluk sira dalan di'ak ne'e mak keta halo doben rua ne'e, oke, langsung start. La ko'alia barak ida, ba maluk sira ne'ebé seidauk subscribe, favór buti tombol subscribe para kuandu ha'u upload vídeo foun maluk sira bele asiste hotu. Oke, iha ne'e ita tama aplikasi WhatsApp. Oke. Ita tama aplikasi WhatsApp. Ele, ita tama aplikasi WhatsApp, nia sei sai tiha hanesan ne'e maluk sira. Foin ita tama nia sai hanesan ne'e, depois iha ne'e ita klik tiha iha titik tiga liman sorin nian ne'e. Ita klik tiha ne'e. Depois iha ne'e iha grup baru, siaran baru, WhatsApp web, pesan berbintang, setelan. Oke, iha ne'e ita tama setel, klik tiha setelan. Setelan. No iha ne'e ita tama tan akun. Klik tan iha akun. Oke, iha ne'e ita klik tan iha privasi. Klik tan iha privasi. Depois nia sei sai tiha hanesan ne'e maluk sira. Iha ne'e ita buti status, status, status yang keempat. Ita klik tiha status. Oke, iha ne'e dalan mak ne'e maluk sira. Iha ne'e iha kontak saya, kontak saya kecuali hanya bagikan dengan. Oke, iha ne'e maluk sira tenke ser komprende halo di'ak, ta'uk status sala tiha maluk sira. Iha ne'e ha'u tau kontak saya, tanba ha'u hakarak ha'u-nia kolega sira ne'ebé ha'u simpan tiha sira nomor ne'e sira bele hetan hotu maluk sira. Ba maluk sira ne'ebé hakarak hanesan halo privadu, privadu ba kolega balun. Oke, iha ne'e maluk sira bele hili kontak saya kecuali ne'e ketiga ne'e klaran ne'e maluk sira. Iha ne'e maluk sira kontak saya kecuali, klik tiha ne'e. Depois nia sei sai tiha hanesan ne'e maluk sira. Iha ne'e maluk sira, ne'e mós maluk sira tenke ser komprende halo di'ak. Iha ne'e sembunyikan, leten sembunyikan. Oke, iha ne'e ezemplu ha'u klik tiha ne'e, ne'e, ne'e. Ha'u tau tanda. Ezemplu, ha'u tau tanda sira-ne'e mak sira ne'ebé sei la hetan ha'u-nia status ne'e maluk sira. Ida ha'u tau tanda ne'e mak sira la hetan ha'u-nia status ne'e. Ida ha'u la tau tanda ne'e sira sei hetan. Kuandu ha'u upload status kona foun, kona WhatsApp nian, sira sei hetan maluk sira. Oke, ha'u-nia tutorial kona-ba ohin loron nian mak ida-ne'e. I good luck maluk sira, oke. Iha ne'e hotu tiha maluk sira. Tinggal buti centang, centang okos ne'e maluk sira.